Mar atum kadokave aphrangsi la neli video along kelangdunver jirpi jirpo mate korte ingjir atum aphan sitame kardom pajir-iklo donmar atum, kardom. So donmar atum, neli labangso video kasemar pi apot mo tangte di non Karbi Anglong along pi apotsi kachethang aret, pi apotsi trending aret ma patangte nangtum tame kadokave tame chinilo mati di. Inut Karbi Anglong along arleng kethesi Union Master cheplang mate Harsun ke-er. Harsun ke-er chu-ong ma chekhang un-edetlo pu an mate di yo, mane non Karbi Anglong along ke viral hedi, lasi labangso alam aphuthak si neli sitame video kabanai de, lasi nanglitum sitame labangso video share iktha kadokave sitame di lapen neli channel along sitame post follow ik-lek tha lapen YouTube along langbom pote subscribe ik-lek tha de donmar atum, lasi hedi labangso alam aphuthak si neli sitame ethe thini alam kaningje kangtung do, mane hedi pi apot ma tangte ilitum Karbi Anglong along non chethangpik ano lapen hedi nangtum tame chinilo ke di. Inut arleng kethe a-ot adur pote lapuson kechokche ma pu ahin mene pudam hedi lapen lake rat ingsai vek nangji ma pu ne pudam abangke lapen hala kangsai nangji arpu kedo atum ingsai vek nangji labangke. Non anta hala kangsai nangji arpu kedo atum abang non anta ingsai selang, labangso alam aphuthak si neli sitame video kabanai de donmar atum, lasi lamthe cheplang kangtung abangke lapuson helo donmar atum. Hala Women Justice Forum atum hedi latum ke kangsai nangji arpu kedo atum lo mati di, lason ot langno keklem atum lapen lason mek langno keklem atum aphan ke kangsai nangji atum veklo mati di, lasi non an sitame labangso alam aphuthak abangke ingsai selang, non an sitame ne thekdun longlelang, news media along sitame klanglelang, la Facebook along si ri prok chot donmar atum, nanglitum theklong ma, nanglitum theklonglo pote dak comment along than pachini ik tha de. Lasi pi apotlo labangso alam aphuthak ke, mane inut arleng kethelo, inut power dolo, tangka maha dolo pulo tangte, jongsi mek langno choklem, jongsi ot langno choklem mate akhino along kadokave rat atum jongdun thiplo mate rat atum pachethang phlup anlo, ekdom ahokpetlo ma, kadokave sitame a-video sitame theklong phlup lo, a-proof sitame dolaplo sitame non anta ingsaidunde, non anta jongdunde, non anta pudunde, athe pi apotlo lake. Hala thangbak be atum aphanlo, abelek atum aphanlo pu tangte non an ke kiri chon phro po, non an ke nep longlap po, nep et jat et pen achu kangtip ekdom pumat pahang jo pahang hai po. Di nangtum tame kadokave chulom sitame theklonglo mati di, sitame non ke inut arleng kethe mate inut MLA pu ma di thangta chuji hai, thangta chupu hai, sitame kechokche along mate arleng kethe alam abangve, arleng so alam abangve mati di donmar atum, nangtum tame kadokave sitame mathek tha laso alam abangke di lapen ako isi alam abangke di donmar atum. Mane hala Facebook along pachethangpilo mati di, pachethangpilo, viral dutlo, kadokave Karbi Anglong arat an sitame theklonglaplo mati di. Labangso along abang komat tong ne amethang tong FIR pidamlo ma, mate anu kaprek tong FIR pidamlo ne, hala kepost vek kepa viral pivek atum aphan di, mane non abangke police panepji pu ya de, FIR alo sitame do seset ho, Facebook along ne sitame kepost theklong amatsi ne ta screenshot en ma hedi, mane theklongloklo amatsi ne tame nening kangrelo amatsi ne tame labangso video kasemar de donmar atum, lasi labangso FIR kepilong komat ma aphansi amen padopon ma tangte di neli dak screen along sitame nangpaklang ponpo lapen neli dak porhi pen sitame nangparjuponpo de, ladak FIR kepilong amen paklang pon ke lapuson holo donmar atum, amen abang nangtum sitame hala amen vek atum sitame nangchethekdun long mate labangso video abang share iknon lapen Karbi Anglong arat sitame pachini nang de. Dak amen keklang pon ke lapu henlo donmar atum ho, Mirlongki Teron, la inutlo mati di Mirlongki Teron, lapen nete Enjo Hanse, Enjo Hanse, lapen Nongkir Lapi pulo, lapen nete Babu Kro, Babu Kro, lapen nete Apor Ave Tung-e pu, lapen nete Sarkiri Singnar, jo latum aphan di mane hala kepost si pa-viral pi apotsi latum aphan FIR pilo, police panepji pu tha de donmar atum. Alangli akehai, case keklem abangphu Samson Teron tame ningjelo, mane hedi komat ma la kepost pi atum aphan police panep nangpanep sitame nangtum phereri lapen hedi nangtum thang kechokche ave, athe kechokche atum aphansi rat athengno paklang mati di, lake ahok veklo, lake paklang nangpo pusi alangli sitame pulo de, lapen alangli aphan sitame choro nangji lapuson abang hedi, lapen di lapen ako isi dolang de, mane donmar atum labang comment along alam aphuthak lo de donmar atum, labangso alam sitame neli dak screen along sitame nangpaklang ponpo lapen neli dak porhi pen sitame nangparju ponpo de. Inut amonit abang post lo labangso alam aphuthak di, pi apotsi non anta Women Justice Forum atum sitame ingsai hidetlo pu amatsi pulo, inut arloso abang comment pidunlo de. Hirmi Timungpi, nangli sitame labangso video chetheklong tame share ik det tha de. Hirmi Timungpi pu abangke comment pidunlo de. Belek atum aphan asonte ri-etpo, chinilo ke nanglitum ta non lom ke tangka aphan puke di i kalima pu ya le di hala kepost amonit aphan. Amat la Violet Beypi, alangli ke Women Justice Forum along keklem abangpi lo mati di, nangtum ta kadokave me chinilo mati di, alangli Violet Beypi aphan ke. Labang Hirmi Timungpi aphan comment reply dunlo dei, che-reply dunlo alangli abang. Phak api nangtokdunri nang tho dei, comment kache-reply dun, phak api nangtokdunri nang pu ansi, hala comment ipi do aphan abangke ka-reply dunthulo la alangli, alangli akehaipi Violet Beypi abangke comment chipidunthulo jo lapu ya donmar atum lasi hedi, kangsai kamli hala comment ipi do aphansi ako ka-reply dun ahir padothusak jo lapu ya lasi. Pi apotsi ingsai hede ma pu ke lake, inut arleng kethe apotsi ingsai hede thai po athe power dokok tangka maha sitame dokok ma dei. Alam chethang onglo pute nani poisa pidam tanbo kali putangte police nangpanepji pu lahai kether pen lasi ingsai hede thai po lasi non abangke pilo public atum mathai ke public atum an avelo non abangke nihim ber ai pudai ma dei public atum abang pilo langding boma langprong boma lasi lapu an tong alam abang sangri boma lasi inut arleng kethe putangte lapuson abangke kadokave Karbi Anglong arat atum aphan lapuson a-video palang krui abang nihim pen mai chokche ma pusi matha dam donmar atum lasi a-video abang la-an avelo lasi kadokave sitame a-video abang share ik tha dei donmar atum lasi kadokave sitame dome thakme kardom.